Oke, sahabat semua, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya di sini, kami YouTuber Minang, ada Oketra, ada Ken Pialau, ada Suci Lani, dan sutradara Munifa Channel. Baik, sahabat, saya mau menguji kecerdasan Oketra, maksudnya hanya bertanya secara cepat, ya. Secara cepat saya bertanya dan bagaimana pula kecepatannya untuk menjawab. Ya. Nah, oke, sahabat, mari kita saksikan. Baik, sahabat semua, sebelum melanjutkan menonton video ini, silakan di-subscribe channel saya ini dan diklik ikon loncengnya. Terima kasih. Petra, tadi barangkek di rumah jam bara? Naik apo tadi? Jo sia se bajalan? Kama tujuan pertamo? Sudah tu, tibo di ma, apo yang dikarajokan? Sudah tu, salam ciek lu. Ya. Handphone ma, handphone. Handphone ma. Hah? Cubo ambiak handphone. Handphone. Mana, mana, mana handphone? Nak, ambil handphone. Ma handphone? Oke. Handphone, Bang. Oh, rancak handphone. Gadang. Gadang handphone, ya. Samo jo urang nah. Samo jo urang, kan, subur. Handphone untuk ambo, ya. Hah? Handphone untuk ambo. Ambiaklah, silakan. Demi apo? Demi Mak Ben. Demi Mak Ben. Oke, oke. Dompet, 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 dompet. Dompet ndak bawa. Dompet ndak bawa. Tingga di oto. Tingga oto. Sahabat, cuma demikian saja videonya sekarang. Sekarang saya kembalikan dulu. Sudah. Bacarito, bacarito kok bagian handphone. Di handphone banyak rasio. Ya, pemirsa, karena Mak Ben minta handphone lagi, karena nyo ndak punyo HP. Iyo, iyo, iyo. Ha? Ibo awak kan? Ibo awak deh. Rancak HP awak, Apple dah. Ndak muah lagi. HP gadang deh, ambiak lah. Ambiak lah, ya. Bia beko ganti jo nan baru, dia rancak pulo, ya. Kok Mak Ben minta HP, HP nan rancak, ndak muah lagi Mak Ben. Ndak muah lagi, iyo, iyo, iyo. Demikian sahabat, ini bakucindan kami sesama YouTuber Minang. Biasonyo kami kalau basobok takah iko sadonyo. Kadang-kadang garah kami, garah anu, garah cingkahak bagai. Garah kudo. Garah kudo bagai kan. Jadi kalamak kami, yang penting kami happy kan. Iya. Nyo iduik bajalan tu nyo. Iya. Kalau iduik ko dipikia-pikia, nyo kata-kata itu se nyo. Iya, pikia-pikia. Ndak, nyo ka jalan nyo ndak. Iya. Yang paralu tu adolah melakukan sesuatu ndak. Iya. Contoh jadi YouTuber jugo, Pak. Iya. Bara? Bara, Pak? Iya, betul. Takah itu. Batanyo ajo, Mak Ben. Boleh, boleh. Rumah Mak Ben, rancak na baju Mak Ben dah. Oh, iko. Kok Mak Ben acok pakai baju iko? Motivasi Mak Ben pakai baju iko. Betul. Oh, kok Tapi orang banyak nanyo, kok jaket ko namonyo, ndak baju lah. Oh, jaket. Mak Ben banyak nan gadang-gadang. Iyo, iyo. Memang gagah Mak Ben pakai baju iko daripado Mak Ben di rumah pakai saruang-saruang model tu, ndak. Iyo, ndak nakah dia, ndak nakah dia. Ndak Mak Ben namo dia. Iyo, iyo. Kurang baco kaum biaso. Tapi kalau iko ado kiro-kiro gerzak. Aduh, aduh. Cubolah Mak Ben. Oh, batua. Jadi, dari dulu ambo suko pakai jaket. Nah, dan rato-rato, mungkin jaket ambo lah ado 25 buah. Ya. Tapi ndak ado ciek juo ambo nan bali kan. Sia makai? Nyo balian sajo urang sadonyo. Nan terakhir sabalun ko, itu murid ambo dari Amerika yang bawa. Ya. Itu lebih gagah lo dari iko, tapi kini lah cabiak. Iko terakhir ko kebetulan murid dari urang kampuang ambo bana, nyo buekannyo. Nampak di inyo ambo pakai jaket takah iko taruih. Iya. Tapi jaket yang pertamo yang tipenyo takah ko, sabalunnyo kan jaket-jaket pendek. Jadi jaket pertamo, sabalun jaket yang panjang-panjang ko murid dari Batam. Jadi ketiko ambo di Batam, nyo ajaknyo tampek jaket. Setelah dipilih, ternyato jaket panjang tu sasuai. Itu asli kulit, itu asli kulit. Kulit, ya? Iya. Apolagi di dalamnyo kulit bana. Oh, iya. Ya. Cuman tu, Mak Ben, seseorang tu memang harus punya ciri khas tu. Iya, betul. Soalnya Mak Ben ko ciri khas Mak Ben, ya kan? Ko performan Mak Ben, ya. Betul, betul. Kalau orang meniru gaya ko, berarti nyo meniru gaya Mak Ben. Iyo, betul, betul. Jadi ciri khas seseorang tu pun, Harus. Harus. Punya awak, harus punya ciri khas. Harus awak perlihatkan awak sebagai apo, ya ndak? Ken Pialau nyo sering pakai kacamato, sering pakai topi. Itu Iyo, ciri khas. Itu ciri khas Ken Pialau, ya. Kalau awak ndak ado ciri khas awak, ado pemirsa. Lain, jas hitam. Ah, jas hitam. Jas hitam tu ciri khas awak. Tu rambuik awak balah tangah. Nah, sungok dak ado. Sungok dak ado, ya. Tu bali ka hitam je. Jadi, pemirsa, ciri khas itu menggambarkan baa pribadi awak sebenarnyo, kan. Baa namo ko, Mak Ben? Batua. Jati diri awak. Sebenarnyo awak ingin menjual apo dari diri awak. Menjual awak. Mako awak bueklah ciri khasnyo capek. Cuman orang banyak nan gengsi, Mak Ben, banyak nan sagan, takuik juo kadang. Ih, ko gaya lah, so. Iyo. Padahal itulah menggambarkan ciri khas ni. Batua, batua. Apolagi urang awak ko cimeeh kadang awak, Ben. Iyo. Iyo, sabananyo anu sajo tu. Urang Solok nan cimeeh. Iyo, urang Solok, yo. Solok. Paliang gadang. Paliang gadang, yo. Solok. Indak, nyo sabananyo takah ko sajo. Kalau awak sibuk mamikiakan apo kato urang, ndak ado urang nan samalang tu lah tu. Iyo. Jadi, awak sibuk mamikiakan onde baa lo je kato urang tu ko, onde beko cimeeh je urang. Iyo. Itu ndak ado urang samalang awak kan. Jadi, ndak paralu awak danga, awak paratikan apo kato urang. Yang penting adalah awak perlihatkan iko diri den, iko gaya den, iko style den. Nah, itu yang penting. Ya. Jadi, awak musti fokus pado diri awak, bukan kapado apo kato urang. Ah, itu. Sebab awak ndak akan pernah bisa memuaskan seluruh urang lah. Iya. Tapi nan jaleh kunci ciek. Katiko urang suko ka awak, tidak berbuat apo-apo pun awak nyo suko. Tapi katiko urang ndak suko awak, gunuang ameh pun awak bangun untuak inyo, ndak ado rancak lai lah. Ya, aratinyo apo? Aratinyo memang ndak ado gunonyo awak pikiakan apo kato urang. Status awak manyindia inyo, kecek, ya. Ah, katiko awak ambiak status nyo sabuik lo manyindia inyo. Ah, kalau awak mamikian kato urang, satiok status urang awak sangko lo manyindia awak. Iya. Padahal alun tantu lai. Ah, jadi takah itu, aratinyo mari, mari, ndak usah pikiakan apo kato urang. Kalau ingin maju, naik, bakarajo, berkarya, dan puaskan diri awak surang. Jangan puaskan diri urang. Contoh dia kampuang dulu. Awak dulu kan acok pakai galang-galang, galang aja. Ya, kaluang. Kaluang, galang. Nga pakai-pakai itu, dak maluang urang. Ya. Indak, salah. Kenapa salah? Awak ko harus punya ciri khas awak yang bisa menentukan awak, awak ko sia. Iyo, iyo, betul. Oh, misalnyo ado yo urang di kampuang awak pakai cincinnyo banyak-banyak. Itulah urangnyo. Iya. Kalau urang pernah batanyo, "Ado nampak Uda itu?" Oh, Uda nan pakai cincin. Oh, banyak cincin tu. Ah, itulah jaleh kali tu. Oh, kenal Petra ndak? Oh, Petra nan pakai kaluang-kaluang tu. Ah, iya. Kenal Buni Budaya ndak? Oh, Buni Budaya yang pakai jaket itu. Jaket nan pakai itu. Ah, iyo, iyo. Itu nah sebenarnya ciri khas awak. Betul, betul. Tapi kadang-kadang ado awak ditabu, ke. Sebenarnya dikecek tabu indak lo, cuman karena urang awak ko banyak cimeeh. Cimeeh. Makonyo urang awak ko payah bakambang. Batua, batua. Itu, Mak Ben. Iyo, iyo itulah. Nah, tapi kalau ingin awak maju tu takah tadi sini. Iya. Nan kacimeeh tu ndak ka ilang sampai dunia kiamaik di awak tu. Kalau awak tunggu cimeeh ilang, ah, ndak ado sansai, ndak ado sansai tu iduik awak tu. Iya. Bilo awak ka maju dia kan? Iya. Ndak pakai. Iya, betul. Kalau bisa cimeeh itu harus dihilangkan itu. Hah? Ndak bisa, nyo bisa awak ilang, awak jaik muluik urang nyo. Tapi kalau awak jaik tu berang urang. Ah, jadi caronyo diri awak sen awak ganti. Oh, berarti itu masuk ciri khas urang awak berarti, nah, cimeeh itu. Iyo, susah. Iya. Dan rato-rato nan ka manjatuahkan urang awak dulu urang awak sorang. Ndak ado urang lua. Jadi, biasonyo yang ka manjatuahkan awak adalah urang sakampuang awak. Apolagi namo awak lagi naik. Hanyo ndak namo naik-naik, namo yang mungkin kan. Jadi, supayo caro tacapek agar namonyo naik, nyo jatuahkan urang yang terkenal. Karena badoso tu, kan? Napasu tu ndak peduli doso lah. Itu kan sadoe napasu tu. Sadoe urang yang tidak memikirkan ukuran-ukuran sebagai manusia berakhlak. Ah, sedangkan ugamo awak mengajarkan akhlak tu lebih utama daripada pengetahuan. Jadi adab dulu, baru pengetahuan diajarkan. Ado kato patah di Al-Quran tu, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak." Ah, tu ah. Artinya? Kita diutuskan oleh Allah gitu kan, untuk memperbaiki budi pekerti akhlak awak. Iya, akhlak awak. Ah, setelah akhlak awak baik, mudah-mudahan menular ke urang kan. Urang. Dipakai deh boneh aja, Cik, eh. Lai, pasih. Bangso tuanku dulu, eh, man. Insya Allah. Insya Allah. Oke, sahabat, demikianlah baku cirindam kami, bacarito lamak, duduak cuo di kampuang namonyo, duduak di pelanta. Ko kebetulan kami duduak di Sawong Minang. Dan bagi sahabat Minang Jakarta, ketika ingin mengadakan pertemuan, datang ke Saung Minang ini. Sebab di sini ada musik live-nya, datang artis-artis Minang terkenal. Kuliner. Terus, kulinernya banyak, teh telor itu terkenal di Minang. Makanannya ada martabak, ada sate, Soto, soto, soto. Ada soto. Pokoknya sesuai dengan selera urang-urang awak. Jadi kalau sahabat ado pertemuan sesamo Minang atau bagarah sambia mandanga musik, datang kamari. Oke sahabat, terima kasih telah menyaksikan video kami, ya. Dan jangan lupa diikutin channel kami, channel Opetra, channel Ken Pialau. Channel, dan channel Mulifa Channel. Baik sahabat, terima kasih, dukung kami selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tumbuah cinta.